saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo wetewa nĩ nye Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda. Mbee nĩ ĩla tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua evingĩlĩla kana savalĩ ya kwĩnũkya Ruto 2027 nĩvikie na Ruto no enũkie. Andũ kauta kwasya mathayũ na malĩ yoo kwaa kumana na mbua ĩla yĩendee kũkũsĩĩwa Ilovi. Andũ mũonza kwasya mathayũ moo mbuanĩ Makueni, atwai ma mota maikũlw'a maikakĩle mbũsĩ yĩla syĩ na kĩw'ũ. Na ekali ma Kyasila Mua kũlalamĩka kũvithũkĩwa nĩ mbiti ila siendee kwongeleka mũno kĩsionĩ kĩu. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, we nũkwĩtĩkĩla na ngalĩko ya ũlei kana savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 ndĩsiĩĩka? Nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 ndĩsiĩĩka? Ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ, tũtũmĩe ũsũngĩo waku nambanĩ 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwasya ĩtambya ya kũmwĩnũkya President Ruto mũsyĩ ũsakũaninĩ ũkĩte nĩyĩvikie na no enũka. Aneena, kana aineena nĩwatũla mũtĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, ayasya yĩla waĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ ndaasesea ekali ma Meru maikathĩnw'e nĩ imaamai. Aneena ndambũkanĩ ya ngalĩko ya ũlei Meru ĩla yĩvikĩtwe nĩ atongoi ta ndongoi ya Wiper Patriotic Front Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Wewe Ruto, wewe! Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua easya savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka twendete nĩvikie na ndĩsa kũsiĩĩka. Kutangaza rasmi safari ya Kasongo ya kwenda nyumbani, aondoke kabisa, ameharibu Kenya. Harambee! Gen Z mpo? Nani aliua vijana ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara ya miraa? Nani ameharibu kila kitu? Aende nyumbani, asiende? Tufinye, tusifinye? Wangapi anafanya tufinye? Kasongo, tufinye, tufinye, tufinye. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwatũla mũtĩ mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki, vala ũkwasya yĩla waĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, ndaaĩtĩkĩla kũtetheesya ekali ma Meru kũkwata ũsesei maeke kũthĩnw'a nĩ nzangili. Nilimuita huyu Kindiki na Japhet Koome alikuwa IG. Nikamwambia, "Kindiki, wewe ndio waziri wa usalama. Wewe ni mtoto wetu hapa mlimani. Kila siku nakuona Pokot unapigana na magaidi. Kila siku nakuona Marakwet unapigana na magaidi. Kila siku nakuona Baringo unapigana na magaidi. Hapa Igembe North, watu wa nyumbani wanaumizwa na magaidi. Kwa nini hukuji kusaidia watu ya nyumbani, unaenda kusaidia watu huko mbali?" Unajua vile niliambia? Ati wacha ni Ate? Joseph Kĩtheka ngĩlivotea vilingi. Ate? Joseph Kĩtheka ngĩlivotea vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Kũngĩ nĩ kana wasyo mũnene wa malĩ nũkũsĩĩwe mũsyĩnĩ wa Ilovi kumanwa na mbua mbingĩ ĩla yuwie mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ene nthĩ mbee wa 25 mayĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Kwĩanana na minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩ kana mbee wa mĩsyĩ 300 yĩlasimĩka kũthama mĩsyĩnĩ kwoo kumanwa na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na kua. Nzikayonĩ sya silikalĩ sya kwĩtana mbũsĩ na nzĩa sya kĩw'ũ, ene nthĩ ala makĩte vakuvĩ na mbũsĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmomboangĩwe nyũmba syoo, vala meũkũlya silikalĩ ĩmamanthĩe mawĩkalo angĩ. Ndongoi nzakũe kauntinĩ ya Ilovi iileana na ĩseso yĩĩ ya ene nthĩ kũomboewa nyũmba syoo ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Mbua nene na ĩla ĩkũsĩiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo kauntinĩ Ilovi nĩtiie wasyo mũnene, amwe ma ene nthĩ mayasya mathayũ moo ĩtina wa kũkua nĩ kĩw'ũ kingĩ na kĩla kĩtũlile kuma nzĩanĩ syakyo. Ekali kuma isionĩ kĩvathũkany'o kaũntinĩ ĩno maikũsĩa wasyo wa malĩ yoo ĩtina wa nyũmba syoo kusũwa nĩ kĩw'ũ kya mbua ĩla yuie vandũ va masaa 5, na vala aingĩ ma ene nthĩ meũtũla mũtĩ silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti ya Ilovi kwa kwĩthĩwa ĩtanevangĩte nesa ũndũ wa kweteela mbua ĩno na ĩla yatangaasiwe nĩ mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa nzeve mweinĩ wa mbee mwaka ũũ. Nawaomba nyinyi, tuliwachagua kama viongozi wetu, sasa mmeacha kutuangalia. Angalia sasa mimi. Ruto, mahali ulipo, ukituona tu, tusaidie. President William Ruto ayumya mwamũlo kwa mũvĩa wa inandũ syĩ mwanya kwĩyova vyũ kũlĩ kũmatetheesya ene nthĩ ala makũnĩkie nĩ mbua ĩsu, na vala mbee wa andũ 26 maĩkĩĩthĩtw'e kũtiwa nĩ thayũ, na mbee wa mĩsyĩ 3,000 ĩkatiwa mate na mawĩkalo. Currently, it is sad to report, and with heavy heart, that 25 deaths have been reported, comprising of 21 male adults, two children in Nairobi. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ na ĩla yĩ kĩthitonĩ kya kũtũngĩa mbũsĩ kaũntinĩ ĩno nĩyendee na ĩseso ya kũomboa nyũmba ila syĩ vakuvĩ na mbũsĩ na ila syakĩtwe nzĩanĩ sya kĩw'ũ, vala ene nthĩ ala maomboiwe nyũmba ithi maendee na kumya kĩĩo kyoo kũla kwĩ silikalĩ ĩmamanthĩe mawĩkalo angĩ nũndũ maina vandũ va kũthi. Tutaenda wapi? Mimi niko na watoto. Tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Sasa tutakaa nje, vitu zetu zimenyeshewa. Sasa hata tunashindwa hii serikali inatakaje na hii kijiji yetu, sababu watu wameathirika, hawana makao kwa wakati huu, na hatukuwa tumepewa hata pesa ya kuhama. Saa hii mimi ni mzee. Nikienda nyumbani nitaanza wapi? Tunaambiwa ati tutalipwa tukibomolewa, lakini hatujui. Kavindanĩ kau, imwe sya ndongoi nzakũe kaũntinĩ ĩno ya Ilovi nĩsyumanĩie ĩseso yĩĩ ya kũomboea ene nthĩ nyũmba syoo na viasala syoo vate ũsũngĩo wa kũla mekũthi. And I cannot support anybody purporting to demolish properties in the name of clearing and trying to grab land. We will not support those people. We are asking the government to consider that those people need, if they need to move, they must be compensated. So I call upon all the leaders in Nairobi, starting with the governor, all the way down to the MCA. We come and stand with the people who elected us and who put us in the office and make sure that the government respects the people. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta mwaka mweũ. Ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩĩwa mbua ya uũa kũvikĩa oyu, andũ mũonza nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ kauntinĩ ya Makueni kumana na kũkuwa nĩ kĩw'ũ mbũsĩnĩ kwa ĩvinda ya syumwa ilĩ mbĩtu. O na ũu wĩ o vo, mbua nĩyĩetete wanangĩko mwingĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno, vala yu amwaitũ elĩ maendee na kũmĩĩsya kyalya ĩtina woo kũtumbwa nĩ nyũmba. Titus Makau ena maũvoo. Bernard Wambua, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 67, o mĩtũkĩ nĩwe ũvikie na kũkuwa nĩ kĩw'ũ na kwĩanĩsya ũtalo wa andũ mũonza ala mavikĩte na kũkuwa nĩ kĩw'ũ kauntinĩ ya Makueni kuma yĩla mbua yambĩĩe kua syumwa ilĩ mbĩtũku, na vala ũnakuiwe ũsĩnĩ wa Ĩsũũnĩ ũla wĩ mũvakanĩ wa kĩlio mbunge kya Kaiti na kya Mbooni, ĩvindanĩ yĩla ũnakĩlanĩlasya ũsĩnĩ ũũ wa katatũ wĩoo. Hii habari tulipata usiku kama tumelala. Alikuwa ametoka kazi na alikuwa na mwenzake wanaenda nyumbani. Mwenzake akavuka kidogo, akimaliza kuvuka, kwa sababu alikuwa amemwambia angoje kwanza amwangalie maji kama ni mingi. Vile aliona ameweza kuvuka, akamfuata nyuma. Baadaye akasikia akimuita jina kidogo, akaangushwa na maji, mara yake ya mwisho kumuona. Ĩseso ya kũmantha mwĩĩ wa mũtũtia nĩyethĩwa yĩkĩtongoew'e nĩ maovisa ma kũkitana na mbanga kauntinĩ ya Makueni, na vala maumbũla kana ũmwe katĩ wa andũ mũonza ala maminĩte kũkuwa nĩ kĩw'ũ ndaaĩsa kũkwatĩkana ĩtina wa kũkuĩwa ũsĩnĩ sub-kauntinĩ ya Kathonzweni. We received a distress call reporting a man who had been swept away by Kasu River. We have managed to retrieve his body and handed over to the police. Yes, we have had other five more cases. We have one active case whose body we have not been retrieved. That is the Ikasu River in Kathonzweni. Search and Recovery is still going on. Amwaitũ elĩ yu no maendee na kũmĩĩsya kyalya ĩtina wa kũtumbwa nĩ nyũmba kĩsionĩ kya Makongo na Malivanĩ, na vala ekali ma Mbitinĩ maendee na kũtalany'a wasyo mũnene ĩtina wa nyũmba syoo kusũa kĩw'ũ kumana na mbua mbingĩ. Na vala aineena na aandĩki ma maũvoo, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mbooni Erastus Kĩvasũ wamenda ene nthĩ mesũvĩane na mbũsĩ syĩ kĩw'ũ. Wale mko na haraka, hakuna maana ya kuwa na haraka kuvuka mto, sababu unaweza kuvuka na hiyo maji ikubebe, na hiyo kubebwa inamaanisha kifo, na hatutaki mtu akufe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kauntinĩ ya Masaku, Joel Mwendwa, nĩwamataa atwai ma mĩtokaa kwĩthĩwa ngũnũ yĩla mekũinga mbũsĩ na kũeka kũtwaa ngalĩ me amile, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ mbua nene yĩendee na kua isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Mwendwa aineenea kũũye Old Ndũnyũ Sabuk Matũngũlũ nĩwaweta kana ve vata ene nthĩ onthe kũsisya endwa moo kũla maĩ masaa kũthi angĩ, nĩkwĩthĩwa andũ aingĩ matonya kũkwama kũndũ kana kũkomana na mĩisyo ya kĩw'ũ. O ta ũu ĩngĩ nĩwamataa mũika kũeka kũthaũkĩa mbũsĩnĩ yĩla makwenda kwĩtanĩthya mĩtandaonĩ. Boni Mũtisye na maũvoo. Joel Mwendwa aweta kana ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩendee na kua, malelũ maingĩ nĩmalikĩte kĩw'ũ, na mũno mũno kũla kwĩ syanda, mbũsĩ, kana ũsiao, na ve vata atwai ma ngalĩ na tũmota na mĩtokaa ĩla ĩngĩ methĩwe me ngũnũ kũkĩthĩana nĩmesũvĩana na mbanga kana mĩisyo ĩla ĩtonya ũmekũmbĩla ĩla meũkĩlanĩlya mbũsĩ. Nĩkwatya kĩla mũndũ nĩwene kana nĩkũendee na kua, mbua nĩyingĩvie, mbũsĩ nĩsiendee na ũvunga, na ona tũmwenda tũla tũnini nĩtũendee na ũlika kĩw'ũ. Twenda ũkũlya andũ maitũ onthe ala matũmĩaa lelũ, lelũ syonthe sikwone syĩ na kĩw'ũ. Andũ methwa me ngũnũ, methwa me makini ala meũtũmĩa lelũ. Vaa imataa kwamba ũthima mbũsĩ ũndũ syĩ na kĩw'ũ kĩana mbee wa kũkinga kana kũlikya mĩtokaa yoo. Vo nĩwamakany'a ĩngĩ kũtwaa mĩtokaa me amile kana mena mathĩna angĩ mĩnĩo, kĩndũ kĩla kĩtonya kũmaetee mbanga kana kũmavĩngĩĩsa ĩla malika syĩw'ũnĩ kana ũmbũsĩnĩ. Kya kelĩ, twenda ũkũlya alevi ala manyusaa na athengi. Ĩla mũndũ wanywa kana wathenga, ndakatate ũkua ngũĩ na kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kĩkingĩvie, na andũ nĩtwĩsĩ matonya ũkua nĩ mbua ĩno, na tũikwenda kua mũndũ ũkuĩtwe nĩ kĩw'ũ, nũndũ wa kwĩthĩwa kĩw'ũ kĩĩ nĩ kingĩ. Na mbua nĩyingĩvie. Nĩtwonie kũndũ kwingĩ mĩtandaonĩ, ngalĩ ikua, andũ maikua, mĩsyĩ ĩikua. Kwoou twenda ũkũlya andũ maitũ methwe me very vigilant, na maikatate ũkua ngũĩ na kĩw'ũ, na maikatate kũkua ngũĩ na kũinga mbũsĩ, nũndũ kana kamwana ũtesĩ ũndũ keana. Aikũlya ene nthĩ onthe kũmanyana nesa ũndũ maendee na kũla maĩ, kana nĩmaminie ũsyalo syoo nesa. O ta ũu nĩwamakany'a amũika kũeka ũthaũkĩa mbũsĩ ila syĩ na kĩw'ũ kingĩ nzĩanĩ kana o kĩeleelonĩ kyoo kya kwĩyendeesya mĩtandaonĩ, kana kwĩtanĩthya kwa nzĩa ingĩ, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo kwoo na kĩtonya ũmaetee mathĩna angĩ, o na kũtiwa nĩ mathayũ kana kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Kĩla kĩngĩ nakyo, nĩenda ũkũlya andũ maitũ, andũ methwa mesene, maenda ũmanya mũtũi waku aamũka ata, atinda ata, na aendee ata, nũndũ twĩsĩ andũ aingĩ matonya ũvinganĩw'a nĩ kĩw'ũ, na mayema kumĩla, kana mai mũndũ aikw'ĩĩa o nyũmba, kana aikw'a yũna na aya. Kwoou no ũseo andũ mekale mesene na maijuliana hali. Kĩla kĩngĩ nĩenda ũkũlya namo andũ ma mũika. Mũikatate ũkua ngũĩ na kĩw'ũ, twonete syĩndũ mbingĩ andũ ma mũika mwĩka. Kũikũna selfie ĩla mwĩ syĩw'ũnĩ, kũiũthaũkĩa syĩw'ũnĩ, nĩ kana mũkũnwe visa mwendatĩie andũ. Sisya, ndũkaembwa wĩ ũmwe ũla ũtonya kũikuwa nĩ kĩw'ũ. Tũikwenda mũndũ o na ũmwe, na tũikwenda kwasya thayũ kana malĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyokethya nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na tũithi nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Yĩkũlĩtye, we nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto ũsakwaninĩ wa mwaka wa 2027 ndĩsiĩĩka? Twĩsisya ngalĩkonĩ ya 23915, Mũtongoi TV nĩ Mbondia Nzive kuma Athi Kaivĩsĩ, Kitui County. Ruto nĩ one term ona masya ata, Kalonzo tosha. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, savalĩ ya kwĩnũkya Ruto 2027 nĩvikie, na no enũkie. Ithyĩ ta akũni ma kura tũkakũna kura kĩkavũnĩ kĩmwe mũvaka nũke. No, okay, mũvaka enũke, nũndũ ithyĩ ene nthĩ ngalama ya maisha me ĩũlũ mũno. Mũtongoi TV, vai ngewa ĩngĩ, wathi nĩ Mũsumbĩ Ruto nũndũ wa ũkenga mwene nthĩ na ũnengete kana ũnengani. Okay. Kũtwawa sivitalĩ, kũtwaa kotinĩ, no enũka vate tei, na ti we weka mũtongoi ũla waemiwe nĩ wĩa. Okay, nũnenganĩte ngelekany'o ya mũmbunge ũmwe vau eĩtwa Peter Mboya kuma kũũya. No ũla wĩyĩtaa Sifuna Junior kuma kũũya Kaiti Kĩlungu Kalongo. Na ĩndĩ wa mũthya easya, Mũtongoi TV, Ruto no one term. Na ĩndĩ asu nĩmo maũsũngĩo kana ĩndĩ mawoni ngalĩkonĩ ya 23915. No tũsisye ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ waĩtye one term ni lazima, eĩtwa James Mwasa. Nake Jere Kim akasya ĩĩ. Kennedy Mata wa mwiso akasya kama kawaida, Ruto home. Na ĩndĩ asu nĩmo maũsũngĩo, o amwe ma masũngĩo ala manenganĩtwe ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya 23915. Twendete ũthyũmũonĩ na tũisyokethya nĩ maũvoo mbeange. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Osa ngethi syusĩwe nĩ ũtanu wa mwĩkali wa Makueni, na mũno mũno ala ma Wote Town. Clinic kya Nature Vital Wellness Center nĩtwooka kũmũnenga ũsũngĩo wa maũndũ ala mamũthĩnasya kũkonya ũima wenyu wa mwĩĩ, nũndũ ndawa sitũ ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia, oyu syĩ vaa Nature Vital Wellness Center. Kĩtuminĩ kĩu, wa kwambĩlĩlya wa matukũ 9 mweinĩ wa katatũ, Nature Vital Wellness Center tũkethĩwa na launch ya ũvonge witũ wa Wote vaa kĩvetolonĩ kya Rubis, ila isyaanĩtye na Ngoonĩ Hyper. Na ĩndĩ ũseo nĩ kana tũkethĩwa na ũiiti wĩ mwanya vala tũketha tũinengana discount ya 10% kwa w'onthe ũla ũkoka mũthenyanĩ ũsu. Vaa Nature Vital Wellness Center tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ĩumĩlyei kwa wingĩ mũkwate ũiiti wa natural medicine ũla ũtaingwa side effects. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025. Mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa katatũ twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity, stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmax Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 12 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masako Complex Inn, kũthengeanĩa na Automart Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, floor ya nthĩ katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Sifa Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩĩwa mbua nene isionĩ kĩvathũkany'o, yu ene nthĩ kuma sub-kauntinĩ ya Jomvu nĩmaelesya wia wa nyũmba syoo kũlika kĩw'ũ na mothũkũmi moo ma kĩla mũthenya kũvalũka nĩ kumana na isio mbingĩ kusũwa nĩ kĩw'ũ. Ene nthĩ aa nĩmaumya wĩtano mĩtambo ya kũvĩtya kĩw'ũ kya kĩko ĩvikĩĩe kũseũvw'a, na ũla wĩthĩĩtwe new'o thĩna mũnene kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Musee na maũvoo. Ene nthĩ kuma Mikindani sub-kauntinĩ ya Jomvu yu nĩmaelesya kana mena wia mũnene wa nyũmba syoo kũlika kĩw'ũ na kumana na mbua nene na ĩla ĩendee na kũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Jambo la pili, tuko na shida ya drainage system. Mvua ikinyesha, maji yanaingilia tu mpaka kwa nyumba. Hata hivi leo hatujui tutalala wapi na watoto. Nyumba zetu zenyewe ni za udongo. Tunalala kama macho yako wazi kwa sababu tunaweza amka tumeporomokewa na manyumba. Kitu tunaomba serikali. Alafu ya pili ni maji ya kunywa. Sasa mvua imenyesha, tunaletewa maji na matangi, maji ambayo yamechanganyikana na sewage. Mkienda kunywa, inanuka harufu ya mavi, watoto hawaishi kuhara. Tunaomba serikali itusaidie kwa ajili ya hii mambo ya maji ya kunywa, wamama wanateseka sana. Nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũlikĩlĩĩla katĩ na kwĩkĩa malany'o ala maĩlĩte nĩ kana kũmasiĩĩa na mĩisyo ĩla yũkaa na mbua ĩĩ, ta kũvingĩka kwa nzĩa na kũtuma mataendeea na maũthũkũmi moo ũndũ vaĩlĩte. Tunaomba usaidizi pia, mvua ikinyesha, kama hapa mahali tumesimama, maji tayari ni mafuriko inaanza na inaingia mpaka kwa nyumba. Tukatia njia ya kupitisha maji first, ituangalilie maji, sababu maji ni uhai. Bila maji tunaishi aje wakazi wa Jomvu, especially Mikindani? Kavindanĩ kau, mũtai wa kĩũteti kwĩ President William Ruto, Karisa Nzai, nĩwakũlya maovisaa ala maĩlĩte kũthĩnĩkĩa mĩtaũ ya kũtwaa kĩw'ũ kũĩkĩĩthya nĩyaĩlw'e nĩ kana kũsiĩĩa ene nthĩ kũkwata wasyo. Na drainage system si kitu ati kinatoka mbali, ni kitu ambacho Mainjinia ambao wamehitimu, kama hawawezi kazi yao, tafadhalini, tokeni kwa hizo ofisi, mwachie watu wengine ambao wamehitimu na kazi za uinjinia waweze kutengeneza drainage system. Kuna ile kubwa ambayo ni ya kila wakati, na kuna zile ambazo zinaweza kutengezwa zikawa kama first aid. Kwani si tulijua kama kuna mvua inanyesha? Ĩngĩ nĩwamatũla mũtĩ kwa kwĩthĩwa matevangĩte nesa na kwĩthĩwa ene nthĩ mailalamĩkĩa vanene kĩw'ũ kũlika nyũmbanĩ syoo kavindanĩ kala kwĩ na mbua nene. Kwa nini maofisa bado mumekaa kwa maofisi na kuna watu wa kazi kwa vijana wanahitaji kupewa mwongozo? Leo drainage zimeziba na kuna kazi kwa vijana hawana mwongozo. Ni kwa sababu mtu ambaye amepewa kazi kwanza haelewi, hajielewi, na sasa ndio sababu watu wanapata madhara ya maji kutapakaa kwenye manyumba, kwa maana kuna mtu hafanyi kazi yake. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. MCA wa wodi ya Matu, Judas Mbilindawa, nĩwamakũlya ene nthĩ ma wodi ĩsu kũtũmĩa kĩw'ũ kya silanga ila iminĩte na kusũa kwa kũtwaĩĩsya nĩma kwa wingĩ. Aimenda ene nthĩ aya kũĩkĩĩthya nĩmesũvĩana nakyo maikakĩtĩkĩwe nĩ mbanga, na mũno mũno kwa kũsũvĩa syana nini. Ndawa nĩwaumya wĩtano ĩtina wa kũtambũka silanganĩ wa Kasika, vala wakathĩĩe ĩtambya ya ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ya kwĩnzĩa ekali ma Masakũ masilanga ta nzĩa ĩmwe ya kũthĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Kavindanĩ kaa mbua yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya na masilanga maingĩ makaendeea na kusũa, ene nthĩ ma Matuu nĩmendaa kũtũmĩa kĩw'ũ kya masilanga aya kũtwaĩĩsya nĩma nĩ kana kĩthe na ũunĩko kwoo na ĩtina wa mbua kũtĩĩa. Kwoou nĩendaa ũkũlya ekali ma vaa area ĩno ya Kasika, nũndũ ĩkwete kwa Mwatũ, ĩkakwata Sinai, na ĩkakwata Katũlanĩ, vamwe na vaa vetawa Katitika. Nĩendaa ũmakũlya kwa ndaĩa, kĩw'ũ kĩĩ ũũ nũthwii tũnengiwe nĩ Ngai na ngavana Wavinya. Andũ malike mĩũndanĩ, matũmĩe kĩw'ũ kĩĩ, nĩ kenda kĩĩsa ũvika vandũ wĩthĩe mũndũ nĩwatiwa na kĩndũ kya ũya. Silanga ũyũ kũvanda mbemba, kũvanda mboka, andũ ma area ĩno ithyĩ tũithĩnaa, nĩtwĩw'aa mũyo mwingĩ mũno. Ona ng'ombe sitũ, ona kwĩ na, tondũ kũnaĩ na ũkame wingĩvĩte ũu, indo sitũ inaĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ. Na nĩngĩ twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ngavana na MC witũ nũndũ wa kwona na kwĩw'a kĩĩo kitũ. Akyumya wĩtano ũyũ, MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbilindawa, o ĩngĩ nĩwendaa ene nthĩ mesũvĩane na mbũsĩ na masilanga aya nĩ kana kwĩvetangana na mbanga sya kĩw'ũ kingĩ. Kĩla kĩngĩ nĩngwendaa ũkũlya ekali maitũ ma vaa, ĩsilanga mavila nĩyusie ki, na kĩw'ũ ti kĩndũ kya ũvũĩa ngũĩ. Nĩendaa nasya andũ mekale vaasa na isilanga, mũndũ akaela ũkwaũta kĩw'ũ, na mũitũma andũ aima eka syana, no ũtĩie na kwĩw'a fatality katika silanga sitũ. Ala angĩ me ĩtheo, mwĩkalaa mwĩthukĩĩsye in case, nũndũ kĩtaa ĩkyũka, wĩthĩe kĩw'ũ kĩĩsa ũkwĩthĩa ĩtheo. Lakini nĩ very sure, vinyanĩ wa Ngai, silanga ĩno yĩũmĩĩsye mpaka mbua ĩthele na ĩtiwa yo kĩw'ũ. Ene nthĩ vaa Matuu nĩmakathĩĩa ĩtambya ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ya kũmenzĩa masilanga isionĩ sya ndũanĩ. Ĩĩ, nĩendaa ũtũngĩa ngavana wakwa mũvea nũndũ ĩla namũtwaĩie ripoti namwĩa andũ ma vandũ vetawa Kasika me na thĩna wa kĩw'ũ na ve silanga yaĩ mĩthevu na yatwaiwe. Nĩwatũnengie matinga na atũnenga andũ na mooka menza silanga. Na nĩenda kwasya kana isilanga isu tũũneena sana ũla wĩ Yasavĩtĩ, nũndũ wĩ Yasavĩtĩ, ndĩneeng'ala, nĩkomanĩisye mbua na ĩla ĩngĩ. Na yu tũũneena kĩw'ũ nĩkyusie vo. Nĩtũngĩa ngavana witũ Wavinya na MCA witũ. Nĩmaneewie kĩĩo kitũ, nyie nalatasya kĩw'ũ vaasa vandũ veĩtwa Kĩlango. Na yu nĩutaa o vaa vakuvĩ, silanga ũsu tũneesĩ nũũthi na ndũneethi wĩ na kĩw'ũ, na nĩnĩmĩte sukuma na manyanya na mbemba. Nĩndĩ na ũtanu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ekali ma Kyasila kĩsionĩ kya Mua kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmawetaa ta manoetw'e nĩ mavithũkĩa ma nyamũ mũthemba wa mbiti na kĩkoyo, ila syendee kũũmĩsya syana na indo, mayasya kĩĩo kyoo kwĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kĩyaaĩw'ĩka. Aingĩ moo measya ta meũlasimĩka kũtwaa syana syoo masukulunĩ ma kũkoma, vala mũvĩa wa KWS ũineena na ene nthĩ waisye kana nyamũ mbingĩ kana wingĩ wa nyamũ ta ii sya kĩthekanĩ umanĩte na nzaa mbingĩ ila yĩthĩĩtwe iikũsĩĩwa myaka mingĩ mĩvĩtu. mĩvĩtũku, namo ene nthĩ mayenda mũvĩa ũũ kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ na mĩtũkĩ, o tondũ Daniel Mwongela ũkũtũelesya. Kwa myaka mbee wa ĩtatũ yu, ene nthĩ ma isio sya Kyasila na ingĩ syĩ isionĩ ii sya Ngelanĩ methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ nyamũ sya kĩtheka, syĩvo mbiti, ikoyo, o ũndũ ũmwe na ntheeũ, ila syĩthĩĩtwe syĩivithũkĩa maũseo moo ma mĩũndanĩ na kũvalaany'a mĩkalĩle yoo. Umesikia watu wakisema. Amwe ma ene nthĩ meelesya kana yu meĩkala na wia, malasimĩkĩte kũtwaa syana syoo sukulunĩ sya ũkoma, o na angĩ yu maendee na ũtony'a wasyo wa indo syoo kwĩtha syavithũkĩiwe. Mtoto ameumia mguu, akaumia mikono na kichwa, na mimi akatibiwa. Sasa ako sawa, lakini mguu mmoja inaendelea tu na kufura. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala maovisaa me kĩvathũkany'o ma mũvĩa wa KWS, evo Sylvia Njambi wa Rotary Athi River Kapiti, na ovisaa mũnene wa KWS ũla ũũngamĩe ĩlembeta yĩĩ, Joseph Dadacha, nĩmaelesya kana ve na vata wa ene nthĩ o namo kwĩthĩwa me metho na kũendeea kwĩsũvĩana na nyamũ ii sya kĩtheka, ũndũ kwa ĩvinda ĩla maovisaa ma KWS maendee kũelesya nyamũ ithi syĩthĩĩtwe syongelekete, vala ũtalo mũnene wa mbiti wongelekile. Wakati watu wamekula wale wanyama wengine ambao ndio chakula ya fisi, what is left ni mbuzi, what is left ni kondoo na mbwa na binadamu. So, you are part of the problem. Because the animals normally hunt either very early in the morning or very late in the evening. So if the children are missing out on school, they are now able to come to school a bit later and leave earlier so that they're able to learn from the school. Thĩna wa mbiti ũendee na ũkũsĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ĩno ya Masakũ, maovisaa ma KWS maendee na ũkũlw'a mose kĩanda kyoo kya ũthũkũmi na ũito na kũĩkĩĩthya nĩmaveta nyamũ isu katĩkatĩ wa ene nthĩ. Imebidi hata kama mtoto hajafikia umri wa kuboard, anapeleka mtoto, anaenda kuboard kwa shule, akiogopa hizi wanyama. Kwa hivyo KWS, hata kama iko nini, sisi ni muhimu sana kwa Mungu, vile wanyama wako umuhimu kwenu. Mimi sina kitu kabisa. Sina. Sina, zilikuliwa. Sasa hata kutoka hiyo wakati, mi naomba tu watu wa KWS wafanye kitu at least. Kama angalau naweza kufunga zingine. Mimi nilivunjika moyo kabisa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩĩmanĩ kya Ngelanĩ kya Sila, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa nthĩ yonthe ĩkũlilikana mũthenya wa aka, kana International Women's Day, mwaitũ kuma Katulu wodinĩ ya Athi Kitui kya Ĩtheo nĩmaelesya ta mate na kĩtumi kĩseo kya kũtanĩa mũthenya ũyũ, mayumbũla ta methĩĩtwe mayĩsĩla mawĩsĩlonĩ manene kavindanĩ kala meũmantha ũiiti. Nĩmaelesya kana malelũ mathũku na ũiiti ũte maũlũ masivitalĩnĩ ala me vakuvĩ melasimĩka mwaitũ aito kũtethekea nzĩanĩ yĩla masembetw'e sivitalĩ, na kĩtuminĩ kĩu nĩmakũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu kwa mĩtũkĩ, o tondũ Onesmus Kyalo ũkũtũelesya. Amwaitũ kuma kĩsionĩ kya Katulu kĩla kĩ wodinĩ ya Athi Kitui kya Ĩtheo nĩmaweta kana mai na kĩndũ kya kũtanĩa ta amwaitũ ĩvindanĩ ĩĩ kũũtanĩwa mũthenya wa aka nthĩ yonthe, kwa kĩla maweta kana amwaitũ nĩmanyamaĩte mũno kwĩsĩla kũtethekea malelũnĩ kumana na malelũ kũthũka na sivitalĩ kwĩthĩwa wĩ vaasa namo na ĩngĩ kwĩthĩwa ũte na ndawa. Maana na kĩĩ kavindanĩ kala meethĩwa na kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa aka nthĩ yonthe kĩla kyatongoesw'e nĩ ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya ngwatanĩo ya NCCK ũvonge wa Ĩkũtha. Mũndũ wa barabara kwĩ kĩngĩ, ona lelu sivitalĩ yatemewa. Mbũsĩ nĩsyatũemeie. O ĩkoyo ite kana kana syendesiwa nĩ kĩw'ũ, lakini kana kanokoa na atũi kaendete. Twĩ na mbũsĩ sitũ syĩ syao sya nthĩ na twĩtemeawa lelu. Aka makosi atũkuaa na isululu twovea nĩ itatũ. Na tũkuaa syana ithũngĩlĩte. Tũkatwaa tũkyete syana tũtendaa, tũkyete na nzĩa tendete. Mũndũ awaa avĩtasya nĩ matũ ma Yeova. Ona sivitalĩ sitũ iti ndawa na iti maternity. Ũkĩthĩa vai vandũ vesitwe ndawa, nĩvikaa ngalĩ sya silikalĩ. Amwaitũ nĩmaweta kana malelũ mathũku kĩsionĩ kĩĩ nĩmo methĩĩtwe kĩsiĩ kĩnene kya maendeeo, ala maweta kana sivitalĩ mũnene kĩsionĩ kĩĩ nĩ ũla wa dispensary na aingĩ mathi vo kũmantha ũiiti methĩĩtwe maiwa vai ndawa, na ĩvindanĩ ya mbua ũmwe woo akwatwa nĩ mathĩna kana ayenda kũtetheka, wenda akethĩwa mũisyonĩ mũnene. Lelũ sitũ syatilĩkangile mũno vyũ. O na yu andũ no twaĩla syĩndũ. Na ve na kĩndũ kĩngĩ na thĩna ta ndawa sya sivitalĩ siku. Na ĩvinda yĩngĩ tũineenany'a nĩtũnonie iveti siisya. Kĩndũ kĩmwe kĩnaũkwatithya nĩ kwaũna. Yesa kũũmĩa vuvu ĩtavikĩa kũtha. Nũndũ nzĩa sikw'o, no tũkue masaa maingĩ ta mĩthenya ĩlĩ kwĩsa kwona ngalĩ kana kasimu tũmalũkyaku. Twĩ na thĩna wa malelũ, twĩ na thĩna wa sivitalĩ na ndawa, isu syĩ kũu kwitũ. Nĩsyĩthĩwa na nĩtĩkuaa masaa maingĩ nũndũ nĩtatendaa kũkũtha na alavu kũtũma mũtao. Na ũkĩtha nĩ ta thĩna mũno. Na ĩngĩ kũingĩvĩwa nũndũ wa kwĩtha twĩ na ũtonyi na kũu kwitũ twĩ kwasa na. Nĩmaweta kana ikundi ya NCCK nĩmavundĩtye ũseo wa kũkitĩa aki syoo ta ene nthĩ vamwe na maũndũ ma mĩkalĩle ya mĩtwaano nthĩnĩ wa mĩsyĩ yoo. Nĩ rivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũkewa ũsu wake Onesmus Kyalo nĩw'o ũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3:36. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko tweethĩwa nake Sharon Ndinda, na yu tiũtia mokonĩ make Annette Mumo akũnengelelye ũkunĩkĩli wa nzeve. Syana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve, nĩtawa Annette Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatw'a kwĩthĩwa na matu, kĩtundumo, mbua nini, nũndũ kĩseve ũvyũvu yĩkwatw'a kwĩthĩwa wĩ ndikilii 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatw'a kwĩthĩwa na matu, kĩtundumo, nũndũ kĩseve, mbua, ũvyũvu yĩkwatw'a kwĩthĩwa wĩ 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatw'a kwĩthĩwa na matu, kĩtundumo, nũndũ kĩseve, mbua isionĩ imwe, ũvyũvu yĩkwatw'a kwĩthĩwa wĩ ndikilii 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatw'a kwĩthĩwa na matu, kĩtundumo, kĩseve, mbua, ũvyũvu yĩkwatw'a kwĩthĩwa wĩ ndikilii 25. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatw'a kwĩthĩwa na matu, kĩtundumo, nũndũ kĩseve, mbua, ũvyũvu yĩkwatw'a kwĩthĩwa wĩ ndikilii 33. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annette Mumo, tiwa nesa.